kepada si Ibrahim, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mamak ambo. Ambo kapalo mudo. Sungguahpun mamak nan paimbau, sipaiknyo sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari. Pambuka masyarakat, Pak RW, Pak RT, jo sarato undangan kito nan hadir pado malam kini. Apolah buah rundiangan nan ambo sampaikan. Tiok-tiok tando lah manunjuakan, cewong di langik tando ka paneh, gabak di bumi tando ka ujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka lalawan. Pintak jo pinto dari ambo, tangan dibasuah, aia diminum, pinun kopi dimakan. Kandak buliah pintak balaku. Sakian dahulu. Alah sampai dek kapalo mudo. Alah. Tembak nan balamaik pandang batujuan kapalo mudo maimbau. Akan tatapi, sungguahpun ambo surang nan baimbau, sipaiknyo kapado sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, barito nan indak kunjuang padam. Langkok dengan tokoh-tokoh masyarakat, Bapak RW, Bapak RT, basarato undangan nan hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di halaman. Apo bana buah rundiangan nan kapalo mudo hantakan? Tiok-tiok tando lah manunjuakkan, cewang di langik tando ka paneh, gabak di bumi tando ka ujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka lalawan. Dek karano alah barahaik anak mudo matah manatiangkan aia, sarato jo minum kopi, ditatiangkan ka hadapan niniak mamak basarato kito nan basamo. Nan manjadi buah pintak jo karandak dari kapalo mudo, tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi dimakan. Kandak buliah pintak balaku. Kan baitu bana buah rundiangan kapalo mudo? Baa ruponyo dek ambo kapalo mudo tantang ateh lai bananyo kato tantu bajawab capek, rundiangan bapulangkan lakeh. Ruponyo dek ambo mangawik indak sakali kameh, mamancuang indak sakali kukuih. Andak ambo cari bulek sagolek picak salayang. Kalau lah bulek aia dek pambuluah, lah bulek kato dek mufakaik, sinan kandak kapalo mudo ka baagiah, pintak ka dipalakukan. Ka baa dek kapalo mudo? Lah sampai dek mamak. Mandanga kato mamak sabanta ko, itulah kato nan sabananyo. Jalan luruih nan batampuah, cupak tagak nan baisi, janjang takanak batingkek. Baa ruponyo dek mamak ambo? Mangawik indak sakali kameh, mamancuang indak sakali putuih, mangabek indak sakali arek. Baa ruponyo dek ambo? Piliahkan padati dari tiku, pasang lantera di kabau putiah, batang silayua di tapian. Asa kandak lai ka buliah, pintak lai ka balaku. Insya Allah, Mak, lamo jo lambek ambo nantian. Alah sampai dek kapalo mudo. Mandanga kato kapalo mudo sabanta ko sanang raso ati, sajuak raso kiro-kiro. Baagiah kandak ambo tantang mancari kato baiyo. Istirahat kito dulu, kapalo mudo. Baik, terima kasih. Itulah.